Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama anga maheni ko ia ʻi he uike takitaha. ʻI he pongipongi ni ko ʻetau lēsoni lautohi faka-Sāpate fakaʻosi foki eni ʻi he Sāpate ko eni hono tolu. Pea Sāpate fā foki, neongo lele atu ai pē ʻetau polokalama laivi ʻatautolu ke fakaʻosi e laukonga ko ia ʻo e taʻu ni ʻi he uike kahaʻu. Ka ko e, pea ʻosi ko ia, pea Sāpate nima foki ia. ʻA ia ʻoku ou tui mahalo ko e Kilisimasi ia, pe ko fē Sāpate Kilisimasi, te tau lotu tuʻo taha pē tautolu, pea tau tuku. ʻA ia ko e lēsoni fakaʻosi eni ki he fealeaʻaki ko ia ʻi he lautohi faka-Sāpate. ʻI he ʻaho ni foki te tau talanoa ki he tohi ʻa Molonai, vahe 7 ki he vahe hono 9. Ko e vahe 7 ki he vahe hono 9, kimuʻa ke u lave ki ai, ʻoku ou loto ke fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻo fekauʻaki mo ʻetau fononga mai ko ia he taʻu ni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, naʻe ʻoange foki kia Molomona, ʻa ia ko e tamai ia ʻa Molonai. Naʻe ʻoange ki ai ke ne hanga ʻo abridge, pe ke ne hanga ʻo fakanounouʻi pe ʻētitaʻi pe toʻotoʻo konga meʻa lalahi mai mei he lauʻi peleti lalahi ko ia ʻa Nīfai. Pea ʻosi ko ia, pea ne hanga leva ʻe ia ʻo tānaki mai, toʻo mai pē lauʻi peleti iiki ʻa Nīfai ʻo tānaki fakataha mo e ngāue kuo ne ʻosi fakahoko. ʻIkai ke toe ala ia ki he lēkooti ko ia ʻo e lauʻi peleti ke pehē ke ne hanga ʻo abridge pe te ne hanga ʻo toe toʻotoʻo konga lalahi. Neongo naʻa ne lau ia ʻe ia. Pea ʻosi ko ia, pea fai leva ʻe Molomona tamai ko ia ʻa Molonai ʻene tohi ko ia ʻoku ui ko e Tohi ʻa Molomona, ʻa e palōfita ko eni, ʻi he tohi ʻoku ʻiloa ko e Tohi ʻa Molomona. Vahe ʻuluaki ki he vahe hono 7, ko e ngaahi fakahinohino ia mo e ngaahi talatalaifale naʻe ʻomai ʻe he palōfita ko eni, ʻa ia ko e tamai ia ʻa Molonai. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi, pea mo e uike ni. ʻI he taimi ko ia naʻe ʻiloʻi ai ʻe he tangataʻeiki ko eni ʻoku ʻamanaki ko ia ke fakaʻosiʻosi ʻa ʻene moʻui, naʻa ne ʻoange leva ʻa e ʻū lēkooti ko eni. ʻOange ki hono foha, pea ʻoange mo e tuʻutuʻuni ki ai. He naʻe toe maʻu foki ʻe he ongo tangata ko eni ia ʻa e lauʻi peleti koula ʻe 24 ko ia, ʻa ia naʻe toki hanga ʻe Molonai. Lea Molomona ʻene tamai he Molomona vahe ʻuluaki ki he vahe 7, fakaʻosi ʻe Molonai ʻa e tohi ʻa ʻene tangataʻeiki ʻi he Molomona vahe 8 mo e vahe hono 9. Pea lea tuku mai ai ʻa Molonai ia ai. He ʻikai ke toe ʻi ai haʻane meʻa naʻe tohi. Pea ne toe sio hifo ʻa Molonai ia ki he ngaahi lēkooti ko e lauʻi peleti ko ia ʻa ʻEta. Fiemaʻu mo ia ia ke toe fai e ngāue tatau ʻe Molonai ki ai ʻo hangē naʻe fai ko ia ʻe heʻene tamai ki he lauʻi peleti lalahi ʻa Nīfai. Ko ia naʻa ne toe hanga leva ʻe ia ʻo abridge, pe te ne hanga ʻo ʻētitaʻi, pe te ne toʻotoʻo konga lalahi mei he lēkooti ko ia ʻa Sēleti, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e tohi ko ia ʻa ʻEta, ʻi he Tohi Molomona ʻo tokanga ki he ʻaho ni. Mei he vahe 14 e tohi ʻa ʻEta, naʻe toe lea tuku mai ai ʻa Molonai. Pea tau talanoa leva kuo ʻosi ia, siosio holo ko ē ʻa Molonai ia, ngalingali ʻoku kei toe lahi pē taimi ia he ʻikai ke mole ai ʻene moʻui. Kei lahi hono taimi ʻoʻona ʻi he maama ko eni. Pea ʻi he feituʻu ko eni neongo naʻa ne hola takai holo, pea fakafufuuʻi ʻa ʻene fononga holo, koeʻuhi ko e kumi ko ia ʻe he kau Leimana ke fakaʻauha ʻa e kau Nīfai kotoa pē naʻa nau hanga ʻo ʻikai ke fakaʻikaiʻi ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Pea Leimana ʻeke atu kia koe. Sinaua, ʻoku ou ʻilo pē ko e Nīfai koe. Te ke fakaʻikaiʻi ko Sīsū ko e Kalaisi? Ko e fehuʻi ia. Kapau leva te u pehē atu ki ai ʻikai, naʻa nau hanga nautolu ʻo tāmateʻi ʻa e kau Nīfai ko ia. Ko kinautolu ko ē naʻa nau fakafisingaʻi pe fakaʻikaiʻi ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko kinautolu ia naʻe fakahaofi ia ʻo ʻomai e niʻihi ia ko ia ʻo kau fakataha mo e matakali ko ia ʻoku ʻiloa ko e kau Leimana. ʻA ia ko ʻetau talanoa ko ē kia Molonai ʻo pehē ko e tokotaha Nīfai pē ia ʻe taha naʻe toe, ʻoku ʻikai ke totonu ia. Ko hono ʻuhinga he taimi ko ē naʻe foaki ai ʻe Līhai ʻa e ngaahi tāpuaki ki hono ngaahi foha, naʻa ne talaange ki hono foha ko Siosefa, he ʻikai ke fakaʻauha ho hako ʻoʻou mei māmani. Ko e palōmesi ia mei he fonua ko eni ʻo e talaʻofa. Tohi ʻa ʻAlamā naʻa tau sio ki he taimi ko ē naʻe femaliʻaki ai e kau Leimana mo e kau Nīfai, he kau Leimana tokolahi naʻa nau ului ki he siasi ʻo e ʻOtua, ko ʻenau fetuʻutaki fakaʻekonōmika, fefakatauʻaki mo ʻenau fefonongaʻaki ʻi he ngaahi tukui kolo, naʻe fefiohi ai e kakai ko eni. ʻI heʻetau pehē ko ia ko Molonai ko e Nīfai pē ia ʻe taha naʻe toe, tau talanoa tautolu ki he foʻi meʻa ʻoku ui ko e geopolitical group, pe ko e faʻahinga sivilaise ko ia mo e kakai naʻe ʻiloa ko e kau Nīfai. Naʻe toe tokotaha ai ʻa e tama ko eni. Ko e taimi pē ko ē naʻe mole ai e moʻui ʻa Molonai, ko e ʻosi ia ʻo e sivilaise mo e kakai mo e faʻahinga kakai naʻe ʻiloa ko e kau Nīfai. Neongo naʻe niʻihi ia kuo ʻosi femaliʻaki ki he kau Leimana. Pea he taimi ko ē naʻe fakatokangaʻi ai ko e Nīfai ʻoku kei toe lahi pē ʻa hono ngaahi ʻaho ʻi he moʻui fakamatelie ko eni, naʻa ne fakakaukau leva ke ne toe tohi ha ngaahi meʻa. ʻA ia ʻoku ʻiloa ʻa e tohi ko ia ko e tohi ʻa Molonai. Mei he vahe ʻuluaki ki he vahe hono ono, mo e lea tuku naʻa ne fai he vahe hono 10, ko e ngaahi lea ia naʻe fai ʻe Molonai, ʻa e foha ʻo Molomona. Ko e vahe fitu ʻi he taimi ko ē naʻe hanga ʻe Molonai ko ē ʻo fakamāʻopoʻopo e ngaahi lēkooti, naʻa ne fakatokangaʻi ʻe ia ia ʻa e lea ʻa e tangataʻeiki ʻa Molomona. Ko e taha eni e ngaahi malanga naʻe fai ʻe Molomona ki he kau Nīfai ʻi he taimi ko ē naʻa nau fehangahangai ai mo hono fakaʻauha ʻo e sivilaise ko eni mei he moʻui ko ia fakamatelie ʻi he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e audience ia, pe ko e kakai ia naʻe fai ki ai ʻa e lea ko ia ʻa Molomona. Fakatokangaʻi ʻe Molonai ia naʻe ʻikai ke kau e foʻi fakamatala ia pe ko e vahe ko eni ia ʻi he ngaahi tohi ko ia naʻe hanga ʻe heʻene tamai ʻo ʻomai ʻi he tohi Molomona, ʻa ia ʻoku ʻasi ai e hingoa ʻo e tamai, vahe ʻuluaki ki he vahe fitu. Pea hanga leva ʻe Molonai ia ʻo toʻo mai ʻa e malanga ko eni ʻa e tangataʻeiki, ʻo fakahū ia ʻi heʻene lēkooti ʻaʻana, ʻo hoko ia ko e vahe hono fitu ʻo e tohi Molonai. Pea naʻa ta fakatokangaʻi e tohi Molomona ko e tangataʻeiki naʻe lea, fakaʻosi ia ʻe hono foha ʻe Molonai e vahe valu mo e vahe hiva. ʻI he tohi ʻa hono foha, lea ʻa Molonai vahe ʻuluaki ki he vahe ono, toe hū mai e tangataʻeiki ia e vahe fitu, valu pea mo e hiva, pea toki fakaʻosi ʻe Molonai e 10. Ko e vahe fitu ia. Ko e vahe valu leva ia mo e vahe hiva, ko ha tohi ia naʻe fai ʻe he tamai ko eni, ʻe Molomona, ki hono foha ko Molonai. ʻI he vahe hono valu naʻe talanoa ai ʻa e tamai ko eni kia Molonai ʻo fekauʻaki mo e tokāteline ko ia hono papitaiso ʻo e fānau ʻi heʻenau kei valevale. Ko e tokāteline hala ia naʻe kamata ke hū mama mai ki he siasi ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe hoko ʻa Molomona ko e palōfita ki ai pea fetongi ʻe hono foha ko ia ko Molonai. Pea ko e tohi ko ē naʻe talaange ʻe he tamai ko eni ki he foha ko eni, ʻoku ʻikai ke fakaʻotua, ʻoku ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ʻene tuʻutuʻuni ia, ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku hōifua ki ai ke tau papitaiso ʻa e fānau ʻi heʻenau kei valevale, koeʻuhi he ʻoku nau ʻataʻatā, pea nau haohaoa, Pea taʻe ʻi ai haʻanau mele, koeʻuhi ko e huhuʻi mei he toto ko ia naʻe tafe ʻi he moʻunga, ʻi he huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku toki ʻi ai e taimi ia, kae leva ke nau taʻu valu, ko e taimi ia ʻe toki papi ai kinautolu ki he siasi. ʻA ia ʻoku fakahoko ko ē ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻI he vahe leva hono hiva ia, ko e tohi ia naʻe fai ʻe Molomona kia Molonai, ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga kuo ʻi ai ʻa e kau Nīfai, ʻa e sivilaise ko eni, ʻi heʻenau moʻui fakaʻaho, mo ʻenau sītuʻa mei he ʻOtua, ʻenau fakaʻikaiʻi ʻenau ngaahi fuakava, ʻa e ʻikai ke nau toe falala pe tui kiate ia. Mo e meʻa ko ia naʻe hoko ki he kau Nīfai. Ka ʻi he lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni ia, ʻoku tau tō ʻetau fakamamafa ʻatautolu ia ki he vahe hono fitu. Pea ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo faitāpuekina au. Koeʻuhi naʻa ku fangatua mo e vahe fitu. Ko e hā nai ha founga te u lava ke fai ha fakamatala, pe ko e hā nai ha faʻahinga fakamatala te u lava ke fai, ke tokoniʻi koe pea mo au, ke lava ke hū mālie pea fakamaliʻi ʻa e fakahinohino naʻe fai ʻe Molomona, ʻa ia naʻa ne toʻo mai ʻa e konga ʻo e malanga mo e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he temipale ko ia ʻi Paunitifulu, hili ʻene pekia ʻi he fonua motuʻa, pea ne toe tuʻu ʻo haʻu ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻo fai ai ʻa e malanga tatau, pe fai tatau, pe sīpinga tatau mo e malanga naʻa ne fai ʻi he moʻunga, ʻi he fonua motuʻa. Pea naʻe ako ia ʻe Molomona. Pea ne hanga leva ʻo fīfī e ngaahi fakamatala ʻa e ʻEiki, pea ne hanga ʻe ia ʻo lalanga fakataha pea mo e ngaahi lea mo e ngaahi fakahinohino naʻa ne fai ʻi he tohi Molonai vahe hono fitu. Pea kapau te ke hanga ʻo ako e vahe fitu, pea ke sio ki heʻene fekauʻaki pea mo e 3 Nīfai vahe 14, ʻa ia ko e lea eni naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he temipale ko ia ʻi Paunitifulu. ʻOku ou tui ʻe toe mahino lelei ange ʻa e mafatukituki mo e mālie ʻa e fakamatala ko ia naʻe fai ʻe Molomona ʻi he tohi Molonai vahe hono fitu. Pea te u lau atu ha ngaahi veesi pea mei heʻeku telefoni, pea mei he vahe ko ia hono fitu. Pehē ʻa e veesi ʻuluaki: Pea ko eni ko au Molonai, ʻoku ou tohi ʻa e niʻihi ʻo e ngaahi lea ʻa ʻeku tamai ko Molomona, ʻa ia naʻa ne leaʻaki ʻo kau ki he tui, ʻamanaki lelei, mo e manavaʻofa. He ko e anga eni ʻo ʻene lea ki he kakai, ʻi heʻene akonaki kiate kinautolu ʻi he fale lotu lahi ʻa ia kuo langa ko e potu ke lotu ai. ʻI he vahe 7, 8 mo e 9, ko e foʻi lea pē eni ʻa Molonai naʻe fai ʻo ʻasi he veesi ʻuluaki. Pea ne hanga leva ʻe ia ʻo ʻomai e toenga ʻo e ngaahi veesi ko eni ia ʻi he lea naʻe fai ko ia ʻe heʻene tamai. Taimi ko ē ʻoku ou hanga ai ʻo teuteu ʻetau polokalama ko eni ʻoku fakahoko atu heni, ʻoku ʻi ai foki e meʻa he laptop ʻoku ʻiloʻi ʻe he kau tama ʻoku nau manako ke ngāueʻaki, ʻoku ui ko e copy and paste. ʻOku ou hanga pē ʻo kopi mei he foʻi folofola, pe te u hanga pē ʻo hiki tatau mei he folofola, pea u hanga leva ʻe au ia ʻo paste ia, pe te u hanga ʻe au ia ʻo fokotuʻu ki he saati ko eni ʻoku ke sio. ʻIkai ke u hela ia hano taipe. ʻOku ou ʻalu pē au ʻo hit copy, pe ko e hiki tatau, ʻo ʻomai ʻo fokotuʻu atu ʻi he Sātukesi ʻo kioki. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Molonai. ʻIkai ke toe haʻane toe foʻi lea ʻuluaki pē, pea ne hiki tatau pē ʻe ia ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe heʻene tamai. Veesi hono ua ʻoku pehē: Pea ko eni ko au Molomona, ko e tangataʻeiki eni ʻoku lea. ʻOku ou lea kiate kimoutolu ʻe hoku kāinga ʻofeina. Pea ko e meʻa ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo hono finangalo toputapu, koeʻuhi ko e meʻafoaki ʻo ʻene ui kiate au, ʻa e uiuiʻi ko ē naʻe fai kia Molomona ko e palōfita. Ko ia ʻoku fakangofua au ke u lea kiate kimoutolu ʻi he taimi ko eni. Ko e lea foki ko eni ʻa e tangataʻeiki hangē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai he konga kimuʻa. Naʻe fakatefito ia ki he kau Nīfai ko ia ʻo hono taimi. Ka ko e taimi ko ē naʻa na fakamāʻopoʻopo ai ko ē ʻū lea ʻe he ongo tama ko eni, ʻe he tamai mo e foha, Molomona mo Molonai, naʻa na sio mai naua ia ki hota ʻaho. Neongo naʻe hoko e ngaahi meʻa lahi ko eni mo e ngaahi meʻa kehe ʻi he ngaahi lauʻi peleti ko eni ʻi hona taimi, ka naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo talaange ki he ongo tangata ko eni, toʻo ʻa e lea ko eni, he naʻa na sio mai naua ki hota ʻaho, ki hota taimi. Pea kapau te ta lau ʻaki ʻa e mata sioʻata ko ē, ʻoange ʻaki e mata sioʻata ko ia, ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga mālie ʻa e ngaahi veesi ko ia te tau lau ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e veesi ko ia hono tolu. Ko ia ʻoku fie lea kiate kimoutolu ʻa ia ʻoku ʻi he siasi. Langa fai foki ko eni ʻi he sinakoke, ʻi he falelotu. Ko e kakai ko ē naʻe ʻi ai, naʻe kakai siasi ai. Mahalo naʻe ʻi ai e kakai naʻe ʻikai ke nau kau ki he siasi ʻo e ʻOtua. Ka naʻe fakataumuʻa e lea ko eni ki he kakai siasi ʻo e kuonga ʻo Molomona mo Molonai, mo e kakai ko eni ʻo e mēmipa ʻo e siasi ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ē e veesi. ʻA ia ko e kau muimui anga fakamelino ʻo Kalaisi. Ko e ʻulungaanga ia mo e tōʻonga moʻui ia ʻoku totonu ke hāsino mai mei he kāingalotu ko ia ʻo e siasi. ʻI ai e lea naʻe fai ʻe Palesiteni Nelson. Naʻa ne pehē, ke tau hoko ko ha kakai ʻoku anga fakamelino. Peacemakers. Ko e foʻi lea mo e fakaʻamu ʻa e palōfita. Ko e ʻuhinga e lea ko ē ke tau muimui anga fakamelino ʻo Kalaisi. ʻA ia kuo maʻu ha ʻamanaki feʻunga ʻa ia ke mou lava ai ʻo hū ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻEiki, ʻo fai atu mei he taimi ni kae ʻoua ke mou mālōlō fakataha mo ia ʻi langi. Talanoa eni ki he mēmipa ʻo e siasi kuo nau maʻu ʻa e tui mo e falala, kuo nau fakaava e matapā ke nau hū atu ai ʻa e tui fakatomala mo e papitaiso ki he hala ʻo e fuakava, ʻo ʻaʻeva ai kae ʻoua kuo ʻi ai ha taimi kuo tau mālōlō fakataha pea mo e ʻOtua ʻi langi. Te u hiki fakalaka ki he veesi hono fā. ʻOku pehē, he ʻoku ou manatuʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku pehē, te mou ʻilo ʻakinautolu ʻi heʻenau ngaahi ngāue. Ko e foʻi fakahinohino eni naʻe fai ko ia ʻe Molomona. ʻI he tohi 3 Nīfai vahe 14 veesi hono 6, ʻi he lea ko ia naʻe fai ʻe he Sīsū Kalaisi ko ia heʻene hāʻele mai ko ia ki he temipale ʻi Paunitifulu, naʻe pehē ai ʻe he ʻEiki ia ʻi heʻene lea ko ia. Tatau ke u kiʻi sio ange pe te u lava ke u ʻalu ki he veesi ko ia, pe te u lava pē ke u hanga pē ʻo tala atu pē. Pehē foki ʻe Molomona he veesi ko eni hono 5. Te mou ʻiloʻi ʻakinautolu ʻi heʻenau ngāue. Pehē leva he ʻEiki ia ʻi he vahe 14 veesi, 3 Nīfai vahe 14 veesi 6. Te mou ʻiloʻi ʻakinautolu ʻi honau ngaahi fua. Pea hanga he ʻEiki ia ʻo ʻomai faʻahinga founga tohi ko ē ʻo ngāueʻaki e kau Hepelū. Ke nau hanga tokua ʻo tāvalivaliʻi ʻo ngāueʻaki ngaahi talanoa fakatātā. Ke ʻomai ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku nau feinga ki ai. Pehē leva ʻe Molomona ia. Te u toe hanga ʻo ʻai ʻo tā fakatātaaʻi pē. Te u tala atu fakahangatonu pē au kia moutolu. ʻA e ʻuhinga ʻo ʻene lea. Pehē mai foki ʻe he ʻEiki he 14 veesi 6. Te mou ʻiloʻi ʻakinautolu ʻi honau ngaahi fua. Tala mai leva ʻe Molomona ia heni. ʻOku pehē te mou ʻilo ʻakinautolu ʻi heʻenau ngaahi ngāue. Tā ko e fua naʻe talanoa ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI heʻene haʻu ko ia ki he kau Nīfai. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e ngāue. Ko e fua ko ia ʻo e fuʻu ʻakau, ko e ngāue ia ko ē ʻoku tau fai. ʻE hanga he ngāue ʻoku tau fai ʻo fakafuaʻi ʻa e fuʻu ʻakau naʻe talanoa ki ai ʻa ʻAlamā ʻi he ʻAlamā vahe 32. ʻOku tō ʻi hotau loto, pea tupu ai ʻo fua, pea tau kai ai ʻo aʻu ki heʻetau mate. ʻE melie e fuʻu ʻakau ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa Molomona. He kapau ʻoku lelei ʻenau ngaahi ngāue, ʻoku nau lelei mo kinautolu foki. ʻA ia kapau ʻoku lelei ʻa e fua ʻo e fuʻu ʻakau hangē ko e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki, mahino leva ko e fuʻu ʻakau ʻoku sai. He ʻoku hanga ʻe he fuʻu ʻakau ʻoku lelei ʻoku totonu ke ʻi ai e ngaahi fua, Ko hono ʻuhinga ke tau maʻu meʻatokoni mei ai. Ko e kiʻi analogy ia, pe ko e kiʻi talanoa fakatātā, fakatatau ia, kuo hanga ʻe Molomona ʻo ʻomai ʻi he ʻaho ni. Veesi 6 ʻoku pehē, he vakai kuo folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku angakovi ha tangata, ʻe ʻikai te ne faʻa fai ha meʻa ʻoku lelei. He kapau ʻoku ne foaki ha meʻaʻofa, pe lotu ki he ʻOtua, ka ʻo kapau ʻikai te ne fai ia ʻi he loto moʻoni, ʻoku taʻeʻaonga ia kiate au. Hanga leva he ʻEiki ʻo ʻomai heni ʻa e fua mo e ngāue, pea ne ʻomai leva ʻa e meʻa fakapilitānia ko e motivation. ʻA e anga ko ia, ko e hā e faʻahinga loto ʻoku tau maʻu. ʻA ia ʻoku tau fakahoko ʻaki ʻetau ngāue pea mo ʻetau lotu. Ko e foaki ha meʻaʻofa, ko e ngāue ʻoku fai, ko ʻeku tokoniʻi ha taha kehe. Ko e lotu ko ē ʻoku ou fai ki he ʻOtua, ko e ngāue ʻoku ou fai. Kae pehē mai e ʻEiki ia, ka ʻo kapau ʻikai te nau fai ʻi he loto moʻoni, ʻoku taʻeʻaonga ia kiate au ʻoku ou fai ʻa e foaki mo e lotu. Talanoa mai leva eni ʻa Molomona ia heni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e faʻahinga loto ko ē ʻoku tau maʻu, ʻo ne hanga fakatupunga kitautolu ke tau fakahoko ʻa e ngaahi ngāue tokoni ʻoku tau fai, mo e ngaahi lotu ʻoku tau fai ki he ʻOtua. ʻOku tau fai ʻa e tokoni mo e foaki ko ia, koeʻuhi ko hoʻo maʻu ha ʻofa ʻe koe ki he ʻOtua, mo hoʻo houngaʻia koeʻuhi ko ʻene tauhi mo e koloa kuo ne ʻoatu kiate koe. Pea ke maʻu ai ha ʻofa, ke ke hanga ʻo vahevahe. Pe tokoniʻi ai ha niʻihi kehe. Pe ʻoku ou fai pē au ia ʻa e foaki ko ia koeʻuhi tokua ʻoku sio mai hoku ngaahi kaumeʻa, ngaahi kaungāmeʻa kiate au. Pe koeʻuhi naʻe hanga heʻeku ongo mātuʻa fakamālohiʻi au ke fai. Pe ko hono ʻuhinga naʻe hanga ʻe hoku hoa fakamālohiʻi au ke fai e ngāue ko ia. Pe naʻa ku fai pē au koeʻuhi ko hoku ʻulu pupula mo ʻeku fie hā mo ʻeku hīkisia. Naʻa ku fai pē au koeʻuhi ke pehē he niʻihi kehe ko e tama tuʻumālie au. ko e tama fie tokoni au. Ka hili ko ia ʻi hoku loto moʻoni ʻoʻoku, ʻoku ʻikai ke u fie fai ʻe au ʻa e ngāue ko ia. ʻIkai toe kehekehe mo ʻetau lotu ko ē ʻoku fai ki he ʻOtua. ʻOku tau fai ʻa e lotu ko ia ʻaki e kole hotau loto kotoa kiate ia. Pe ʻoku hangē pē ha lotu naʻe hiki ha laʻi pepa. Pe ʻoku hangē pē ha lotu kuo ako maʻuloto. ʻO lea pē loungutu tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ka ʻoku mamaʻo ʻa e loto ia. ʻO hangē ko e lea naʻa ne fai ʻi he taimi naʻa ne maama motuʻa ai. ʻOku mou ʻunuʻunu mai kiate au ʻaki homou loungutu. Ka ʻoku mamaʻo ʻa homou loto. Hanga ʻe Molomona ʻo tala mai heni kia koe pea mo au. Ko e fuʻu ʻakau ko ia ʻoku tō ko ē ʻi hotau loto. ʻOku nofo ʻa māmani ia ʻo sio ki he aka. ʻO pehē ʻoku moʻoni nai ʻa e meʻa ko eni pe ʻoku loi. ʻOku moʻoni nai e Tohi Molomona pe ʻoku loi. ʻOku moʻoni nai ʻa e meʻa ko ē pe ʻoku loi. Ko māmani ia. ʻOku tala mai he ʻEiki ia, ʻoua te ke sio ki he aka ʻo e fuʻu ʻakau. Sio ki hono fua. Sio ki heʻene ngāue. Pea toki tala mai leva ʻe Molomona ʻo hangē ko ē ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ngaahi veesi ko ia naʻa ku lau atu. Ke fakapapauʻi ko e ngāue ʻoku tau fai, ʻoku fakavaʻe ia ʻi he manavaʻofa mo e ʻofa. Ko e veesi naʻa ku lau kimuʻa naʻa ne pehē ai ko e tui, ʻamanaki lelei, mo e manavaʻofa. Ko e meʻa ia ʻe tolu ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakavaʻe ai ʻa ʻetau ngaahi ngāue lelei, mo ʻetau ngaahi tokoni ko ia ʻoku fai ki ha niʻihi kehe. He pehē leva ʻe Molomona ia, kapau he ʻikai ke fakavaʻe ho loto, ke ʻai ho loto ke kāinga pea alignment, pea tuʻu taha pea mo e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ʻaonga ʻa e lotu mo e ngāue ia ko ē ʻoku tau fai. Veesi 7 pehē ai, he vakai, ʻoku ʻikai lau ia kiate ia ko e māʻoniʻoni. He ko hono ʻuhinga ʻoku ke fai fakamamata pē. ʻOku ke ʻikai, ʻoku ke fai naʻe fakamālohiʻi koe, naʻe fakakounaʻi koe ki ai. Naʻe ʻikai te ke loto koe ki ai. Taimi ko ē naʻa tau tupu ai he fonua motuʻa, tau tangata ʻoku mahalo pē ke tau ʻata ʻi lalo hifo. Naʻe ngaahi meʻa naʻa tau fai ʻe tautolu ʻetau nofo fakafāmili koeʻuhi ko ʻetau ilifia ki heʻetau tamai mo ʻetau faʻē. Naʻe ʻikai ke tau loto tautolu ki ai. Ko e manatuʻi he ʻaho ko ē naʻa ku ʻalu ke u lea ai ki heʻeku ongo mātuʻa, te u papitaiso au ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Tau talanoa eni he 72. Taimi ʻoku ʻi ai Tonga ka hoko mai pehē ʻoku disown koe ia, tuʻusi koe ia mei he fāmili. Ka naʻe fiefia e ongo mātuʻa ko eni ke u hoko ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ou fakamālō ai ki he ongo mātuʻa ko eni, ko ʻena loto lelei ke ʻomai e faingamālie ko ia maʻaku. Talanoa leva ena ʻa Molomona, ko e fua ko ē, fuʻu ʻakau ko ē ʻo e ngāue ʻoku tau fai, ʻoku toe fua lahi ange e fuʻu ʻakau ko eni ʻi he taimi ʻoku tau fakahoko ʻaki e ngāue ko eni, ko ha meʻa ʻoku tau loto moʻoni ki ai. Veesi hono 8 pehē ai, he vakai kapau ʻoku foaki ʻe ha tangata ʻoku angakovi ha meʻaʻofa, ʻoku ne fai ia ʻi he fakahōhōloto pē. Ko ia ʻoku lau ia kiate ia ʻo hangē ko haʻane taʻofi ʻa e meʻaʻofa. Ko ia ʻoku lau ko e angahala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Talanoa pē eni ki he intention, ki he motivation, ki he meʻa ʻoku haʻu ko ē mei ho loto. Fiemaʻu ke fakahoko ʻa e foaki ia ko ia, koeʻuhi ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua. Pea ʻosi ko ia, hanga ʻe he ʻofa ko ia, he ko e fekau lahi taha ia. Naʻe fehuʻi ko ē ʻe he tangata luahia, ko fē he ngaahi fekau ʻa Mōsese hono kotoa ʻoku mahuʻinga taha pe ʻoku lahi taha? Ke ke ʻofa ki ho ʻOtua, ʻosi ko ia, pea ke ʻofa leva ki ho kaungāʻapi. Ko ʻetau tokoni ki he kaungāʻapi, totonu ke fakavaʻe ia koeʻuhi ko e ʻofa ko ia ki he ʻOtua. Veesi hono 9 ʻoku pehē ai: Pea ʻoku pehē hono lau ia ko e angahala ki ha tangata, ʻo kapau te ne lotu ka ʻikai ʻi he loto māʻoniʻoni. ʻIo, pea ʻoku taʻeʻaonga ia kiate ia, he ʻoku ʻikai tali ʻe he ʻOtua ia ha taha pehē. Hanga ʻe Molomona ʻo ʻomai e foʻi meʻa ʻoku tau sio ki ai. ʻE hanga ko ē ʻetau fetuʻutaki fakafoʻituitui mo fakafāmili pea mo e ʻOtua, mo ʻetau fetuʻutaki fakafoʻituitui mo fakafāmili mo e niʻihi kehe. Foʻi fekau lahi pē ʻoku talanoa ki ai ʻa Molomona. Fakatātā ki he fuʻu ʻakau fua ko ē naʻa ku ʻoatu ʻi he saati. ʻOku fiemaʻu leva ia he fakamatala ko eni fai ʻe Molomona hangē ko e lau e ngaahi veesi ko eni. ʻI heʻetau fetuʻutaki mo e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke ʻomai hotau loto ke laini tatau pea mo e finangalo e ʻOtua. Ke tau tukulolo ki hono finangalo. Heʻetau lava ko ia, ʻoku faingofua leva ke tau fai ʻa e ʻofa ko ia ki hotau kaungāʻapi. Veesi 10 pehē ai: Ko ia ko e tangata ʻoku angakovi, ʻoku ʻikai te ne faʻa fai ha meʻa ʻa ia ʻoku lelei, pea ʻe ʻikai foki te ne foaki ha meʻaʻofa ʻoku lelei. Manatuʻi ʻoku tau lea tautolu ʻi he ngaahi veesi kimuʻa, tuku kehe ʻo kapau te ne fakatomala. Ka ʻo kapau ʻe ʻikai te ne fakatomala, ko e tangata ia ko ē ʻoku fai kovi, ʻikai pē ke ne fai ha meʻa ʻoku lelei he taimi ko eni, ʻa pē ʻa kotoa pē, ko e fakakakauʻi pē ha meʻa ʻoku ʻikai ke totonu. Veesi 11 ʻoku pehē ai: He vakai ʻoku ʻikai faʻa tupu ʻi ha matavai ʻoku kona ʻa e vai ʻoku lelei, pea ʻoku ʻikai foki faʻa tupu ʻi ha matavai ʻoku lelei ʻa e vai ʻoku kona. Ko ia, ko e tangata ko ia ʻoku hoko ko e tamaioʻeiki ʻa e tēvolo, ʻoku ʻikai lava ʻo muimui kia Kalaisi. Pea kapau ʻoku ne muimui kia Kalaisi, ʻoku ʻikai te ne lava ʻo hoko ko ha tamaioʻeiki ʻa e tēvolo. Talamai ʻe he ʻEiki ia heni, ko e foʻi meʻa pē taha te ke lava fai, te ke muimui kia Kalaisi, pe te ke muimui ki he tēvolo. He ʻikai te ke lava tauhi ha ʻotua ʻe ua he taimi ʻe taha. He te ke fehiʻa ki he taha, ka ke ʻofa ʻuʻuʻu ki he taha. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ʻikai ke lava ia. Kapau tau hanga ʻo ʻai ha vaitupu, pea vai ʻe taha ʻoku haʻu ai e vai mei ia mei tahi, vai ʻe taha ko e vai melie. Ka ke inu ia naua, he ʻikai ke pehē ke ke inu koe he vai ko ē ʻoku haʻu ai ha vai melie he vai tahi. ʻE kei tahitahi pē ia. ʻUhinga pehē ki ai e fakamatala ko eni ʻa e veesi. ʻOku ou tui ʻikai ke u toe lau atu e ʻū veesi 12, kau ʻalu ki heʻeku saati ʻo ʻoatu e veesi ko ia ʻoku ʻasi atu ʻi he saati, ʻa ia ko e 12 mo e 14. Veesi 12 ʻoku pehē ai. Mou kātaki pē ko e kiʻi mokopuna eni ʻoku aʻu mai fai ki ai pē ʻipisita. Veesi 12 ʻoku pehē: Ko ia ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lelei, ʻoku tupu ia mei he ʻOtua. Pea ko e ngaahi meʻa ʻoku kovi, ʻoku tupu ia mei he tēvolo. He ko e tēvolo ko ha fili ia ki he ʻOtua, pea ʻoku ne fakafili kiate ia maʻu ai pē. Pea ʻoku ne fakaafeʻi mo fakataueleʻi ke fai angahala ʻa e tangata, pea ke fai ʻa e meʻa ko ia ʻoku kovi maʻu pē. ʻI he saati ko ē naʻa ku ʻoatu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku kovi, ko e ngāue kovi kotoa pē te tau fai, ko e feituʻu ko ia ʻoku haʻu mei ai ʻa e fakatauele mo e ongo mo e fakaʻaiʻai ko ē ke te fai kovi, ʻoku haʻu ia mei he tēvolo. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fai lelei ai, ʻoku haʻu ia pea mei he ʻOtua. Veesi 14 ʻoku pehē ai: Ko ia, Mou tokanga ʻe hoku kāinga ʻofeina, ke ʻoua naʻa mou fakamāuʻi ʻa e meʻa ʻoku kovi, ko e tupu ia mei he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku lelei, pea mei he ʻOtua, ʻoku mei he tēvolo ia. Talamai leva ʻe Molomona ia heni. Tā ko e faingamālie ʻoku ʻomai kia koe pea mo au, ke ta hoko ko e fai fakamaau. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi heʻeta sio ki he ngaahi meʻa ʻoku ta fehangahangai mo ia ʻi he moʻui ni, pea ta ui ʻe taua ʻa e lelei ko e kovi, ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻe māmani ʻi he ʻaho ni. Te sio ki he ngaahi tuʻuaki he TV, ʻi he mītia mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Kuo ʻalu eni ia ke tala ʻa e meʻa ʻoku lelei ia, ʻa e meʻa ʻoku lelei ia ko e meʻa ʻoku kovi. Pea ko e meʻa ʻoku kovi ia ʻoku lelei. Tokua he ko e meʻa ʻoku kovi ʻoku fai ia ʻe he tokolahi. Tau faʻa fanongo pē, pehē atu te pate pē te kiʻi te, pehē atu ki he kiʻi tamasiʻi. Manatuʻi ke ʻilo ko e ifi tapaka ʻi hotau siasi ʻoku ʻikai ke sai ia. ʻE pehē mai kiʻi tamai, ka ko ha meʻa ʻoku ifi ai pē ʻa Pita mo Sione mo Sēmisi ia mo e fanga kaungāmeʻa ʻoku nau ifi pē nautolu, sai pē ia. Kapau te te ʻai e fakahinohino ko ē, talamai nautolu pehē. Talamai heni ʻe Molomona ia. Tau hanga ʻiloʻi ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki kia koe pea mo au ke ta fai fakamaau. Ko hono ʻuhinga, ke ta lava ke ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e lelei mei he kovi. Pehē leva ʻe ʻaposetolo ko Oaks. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fakamaau lalahi ʻe ua. Ko kimoutolu ko ia ʻoku ʻikai ke mou hanga ʻo meaʻi ʻa e kiʻi puipuituʻa ʻa e tangata ko eni. Ko e tangata eni naʻa ne hoko ko e fakamaau lahi ʻi he puleʻanga ʻAmelika ni ʻoku mau nofo ai. Ko ʻene ngāue paʻanga ia naʻa ne hoko ko e loea pea ne ʻalu fakalakalaka ai ʻo hoko ko e fakamaau lahi. Pea ui ia ke hoko ko e ʻaposetolo ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, lolotonga ʻene hoko ko e fakamaau lahi. ʻOku ne ʻilo ia ha meʻa ʻe taha pe ua kau ki he meʻa ko e fakamaau totonu. Pea ne pehē leva, ko e fakamaau ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻoku tau fai, ko e fakamaau ʻoku ua. Ko e meʻa ʻoku ui ko e fakamaau, ko e final judgment. Pe ko e fakamaau ia fakamāʻopoʻopo ʻi he ʻaho fakaʻosi. Pea ʻi ai e fakamaau ʻe taha ʻoku ne ui ʻe ia ia, ko e immediate judgment. ʻA ia ko e immediate judgment, ko e fakamaau ia ʻoku tau ngāueʻaki ko ē ʻe tautolu ʻi he ʻaho ni. Pe ko e ngaahi fili ko ē ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. He ko e fili foki hanga fakamaau pe ʻoku sai ē, pe ko e. Ko e fai, ko e fai hoʻo fili he fakamaau ke fai. Kapau ʻe hili koe hoʻo sio ki he foʻi meʻa ʻe ua pea ke hanga fakamaauʻi ʻa naua, ʻoku sai ē, pea ke fili koe ki ai, ko e toki taimi ʻoku tau fakaʻaongaʻi ai ʻa e meʻafoaki ko ia tauʻatāina ke fili. Hili hoʻo hanga fakamaauʻi ha meʻa ʻe ua pe toe lahi ange, ko hai ia kinautolu ʻoku sai taha ke ke fakaʻaongaʻi. Talamai fakatokanga mai leva ʻa e tangata Palesiteni Oaks. Ko e final judgment pe ko e fakamaau tuku ʻa e toʻa kolosi kula ko eni ai. ʻIkai ke ke kau koe ai, pe ʻikai te u kau ai au. Ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Tā neʻineʻi ke talamai he ʻEiki ia, ʻoua te mou fakamaau. Pea te tau lave ki ai he konga ʻetau lēsoni. Ko e immediate judgment ko ē naʻa ku talanoa ki ai, pe ko e fakamaau ko ē ʻoku tau fai fakaʻaho. Ko e fakamaau ia ʻoku kole mai he ʻEiki ia ke tau hanga fakaʻaongaʻi. ʻI he veesi ko ia hono 16, talamai he ʻEiki ia, he vakai ʻoku foaki ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi ki he tangata kotoa pē. Talamai ʻe he ʻEiki, sai, ʻoku ou ʻoatu kia koe ha faingamālie ke ke hanga fakamaauʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke sio ki ai, pea fai ʻa hoʻo fili, fakaʻānaua mai ʻa e ʻEiki te u fili ki he lelei, Ka ʻikai te u fili ke, pea talamai ʻe ʻĪsai, heʻikai te u tuku koe ke ke taufā holo pē. Te u ʻoatu ʻe au ʻa e meʻangāue ko eni pe ko e tool ko eni ke ke fai ʻaki hoʻo fakamaau. Veesi 16 ʻoku pehē ai, he vakai ʻoku foaki ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi ki he tangata kotoa pē. Tā ko e meʻangāue ni kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke fai ʻaki ʻeta fakamaau, pea tokoniʻi ʻaki ʻeta fili, ke ta feinga ke nofo maʻu pē ki he lelei, talamai ko e Laumālie ʻo Kalaisi ki he kakai kotoa pē. Pe ko hono fakalea ʻe taha te tau toe lave ki ai he veesi ʻamui ange, ko e maama ʻo Kalaisi. Pea pehē mai ʻoku foaki ia ki he tangata kotoa pē, pe ko e fefine, ʻuhinga pē tangata kotoa pē, ki he kakai kotoa pē. Ko e meʻaʻofa ko eni, ʻa e maama ʻo Kalaisi, ʻoku ʻomai ia ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange ki he tangata kotoa pē. Ui ia ko e konisēnisi pe ko hotau ʻatamai. Ko e meʻa ʻoku ʻiloa ko ē ko e maama pe ko e Laumālie ʻo Kalaisi. ʻA e konisēnisi ko hotau ʻatamai. Maʻu ia ʻe he tokotaha kotoa pē ʻoku fanauʻi mai ki he moʻui fakamatelie ko eni. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke hoko koe ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ke ke ʻiloʻi ʻoku kovi ʻa e kaihaʻa. Hanga ho konisēnisi ʻo mo e maama ke tala atu kia koe ʻoku kovi e kaihaʻa. He ko ʻeku toʻo ko e meʻa ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻaʻau. Ko e ʻuhinga kaihaʻa ko ʻeku toʻo ha meʻa ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻaʻaku. Pea u ʻalu mo ia. Sa? Hanga ho konisēnisi ʻo tala atu kia koe, tuku ia, he ʻoku kovi ia. Hanga leva e ʻEiki ʻo ʻomai e meʻa ko ia ke fai ʻaki ʻetau fakamaau. Pea hoko atu e lau ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi, ko e ʻuhinga naʻe ʻomai ai ko ē ʻa e maama ʻo Kalaisi pe ko e Laumālie ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke ne ʻiloʻi ʻe koe pea mo au ʻa e lelei pea mei he kovi. Tā ko e ʻuhinga naʻe ʻomai ai ko ē maama ʻo Kalaisi, ʻa e ʻatamai, ʻa e konisēnisi, ke ta hanga fakafaikehekeheʻi pea ʻiloʻi fakapapauʻi ʻa e lelei pea mei he kovi. Hona kehekehe. Pea hoko atu e lau ko ē, ko ia ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu ʻa e founga ke fakamaau. Ko e founga eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Pea ne ʻomai mo e meʻangāue ko ē ke fai ʻaki ʻetau fakamaau. Ko e maama ʻo Kalaisi, pe ko e Laumālie ʻo Kalaisi. Pehē ai, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakaafeʻi ke fai lelei, pea ʻoku fakalotoʻi ke tui kia Kalaisi, ʻoku ʻomai ia ʻi he mālohi mo e foaki ʻa Kalaisi. Ko ia te mou faʻa ʻiloʻi ai ʻa e ʻilo haohaoa ʻoku tupu ia mei he ʻOtua. ʻIkai ko e lea naʻe fai ʻe he tangata ko eni, ʻe Elder Oaks. Tohi naʻe fai ko ē ʻe Molonai ʻo ne ʻomai e meʻafoaki ʻo e Laumālie, ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi, pe ko e maama ʻo Kalaisi fai ʻaki ʻetau fakamaau. Ko ʻete fakatātā ko eni, ko e fakatātā foki ia he taimi ko ia, toʻo ia mei he hisitōlia ko ia ʻo Siosefa Sāmita. Taimi ko ē naʻa nau hiki mai ai ko ia ʻa Siosefa Sāmita mo hono fāmili, pea nau sio ko ē ʻa Siosefa Sāmita ki he anga ko ia ʻo e fefusiaki ʻa e ngaahi kautaha lotu ʻa hono taimi. Pea talamai ʻe he niʻihi ko eni ko e moʻoni eni, talamai ʻe he kau tama ko ē ko e moʻoni eni, talamai ʻe he kau tama ko eni ʻoku sai ange eni. Naʻe fehangahangai e palōfita mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku ta fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni. Toe kehe ange e ngaahi meʻa ʻoku ta fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni, ngaahi meʻa naʻe fehangahangai mo Molomona, mo Molonai, mo e ngaahi meʻa naʻe fehangahangai ki ai pea mo Siosefa Sāmita ʻi hono taimi. Ko e ngaahi meʻa naʻe fehangahangai mo Siosefa, ʻa ia ʻoku ta fehangahangai mo ia he ʻaho ni. Ka ʻoku hanga leva ʻe he ʻEiki ia ʻo ʻomai ʻa e maama ʻo Kalaisi, ke ta lava ke ta hanga ʻo navigate ʻaki, ke ta fakaʻuliʻi ʻaki hota kiʻi vaka, ke ta lava pē ʻo ʻiloʻi ʻa e tahi lelei pea mo e makamaka, ke ʻoua naʻa toka hota vaka ʻi ha taimi. Molonai vahe 7, veesi 16 mo e 17, ʻa ē naʻe ʻosi lau atu ko ia ʻe au kiate kimoutolu. Pehē leva ʻe he tangata ko ē ko Elder Oaks, ko e immediate judgment mai kia tautolu, pe ko e maama kaisū mai kiate kitautolu, ke fai ke tau fakamaau mo e tau fili. Pehē leva ʻe he fakamatala ʻa Elder Oaks, he ʻikai ke pehē ke ke luelue mai pē koe sidewalk ʻo ʻalu ki ha feituʻu pea ke fakakaukau, meʻa ni te u ʻalu ʻo hold up ha 7-Eleven, pe te u ʻalu ʻo fai haku kiʻi ngāue fakatauhi, pe ko e ngāue tokoni. He ʻikai ke, pea ke tuʻu ai fakamaha, pea ʻikai ke ha meʻa pehē ʻoku kia koe. Pehē ʻe Elder Oaks ia, ko e meʻa ʻoku tau fai hanga ai ʻetau fakaʻaho ʻetau ko ē mo ia, ko eni mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni Kimui Ni, ke ke hanga ʻo fakamāuʻi pe ko fē ia ʻa e ngāue fakaʻaho ke fai ʻoku lelei, mo e ngāue ʻoku lelei ange, pea mo e ngāue ko ia ʻoku lelei taha. Ko e lea naʻa ne fai ʻOkatopa 2007, ko e good, pea mo e better, pea mo e best. Ko e ngaahi ngāue ʻoku tau fai fakaʻaho, pehē ʻe Elder Oaks, lahi hotau taimi ʻoku tau fakamoleki ʻi he meʻa ko ē ʻoku lelei. Pēseti ʻe 80 hotau taimi ʻoku tau fakamoleki ai. Mahalo ko e pēseti pē ia ʻe 10 ʻoku tau fakamoleki he lelei ange. Pea kiʻi pēseti pē ia ʻe 5 ʻoku tau fakamoleki ʻi he lelei taha. Taimi naʻa ku sio ai ki he lelei taha, naʻa ku kiʻi fakakata ange ki he hoa. ʻAlu ʻete manatu ki he kaveinga pe ko e taumuʻa ngāue ko ia ʻa e ʻapiako Tonga High School ʻi Tonga. Ko ʻenau taumuʻa ko e ki he lelei taha. Meʻa kotoa pē naʻa nau fai, naʻa nau taumuʻa pea nau feinga ki he taupotu taha. ʻIkai ko e lelei, ʻoku ʻikai ko e lelei ange, ka ko e lelei taha. Talamai leva ʻe Molomona ia, taimi ʻoku ke maʻu ai e maama ʻa Kalaisi, pea ke ʻilo ʻoku ke ʻi he tafaʻaki ʻo e lelei, fakaʻaongaʻi leva ʻa e maama ʻa Kalaisi ke ke fakafaikehekeheʻi ʻaki ʻa hoʻo ngāue fakaʻaho, pe ke ke ngāue he ngaahi meʻa ʻoku lelei, pe lelei ange, pe ko e lelei taha. Ko e fakaʻānau ē naʻe ʻomai ko ia ʻe he tangata ko eni ko Elder Oaks. Molonai vahe 7 veesi 18 pehē ai, pea ko eni ʻe hoku kāinga, ko e meʻa ʻi hoʻomou ʻiloʻi ʻa e maama, ʻa ia te mou fakamāuʻi ʻaki, pea ko e maama ko ia ʻa e maama ʻo Kalaisi. Talamai ʻe he ʻEiki ia, fua e fuʻu ʻakau ko eni ʻoku makatuʻunga ia heʻetau ngāue, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi. Ko e founga te ke fakamāuʻi ʻaki pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi ʻa hoʻo ngāue, ko e meʻa lelei kotoa pē ʻoku haʻu ia mei he ʻOtua. Ko e meʻa kovi kotoa pē ʻoku haʻu ia meia Sētane. Pea ne ʻomai leva ʻa e meʻangāue ke ta ngāueʻaki, ke fai ʻaki ʻeta fakamaau mo ʻeta fili, ʻoku ʻiloa ko e maama ʻo Kalaisi, pe ko e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻo fai ʻaki ʻeta fili. Pea ʻoku maʻu ʻa e meʻaʻofa ko ia, pe ko e meʻangāue ko ia, ʻe he tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi he moʻui ko eni. Pea ko e ʻuhinga hono ʻomai ke faingofua hoʻo hanga fakafaikehekeheʻi ʻa e lelei pea mei he kovi. Pea ne toe talamai leva, lolotonga koe hoʻo ʻi he sai, fai e foʻi fakamaau ko eni, mo e foʻi fili ko eni kia koe, fakamaau ko eni. Meʻa ni ʻoku mole lahi ange hoku taimi he meʻa ko ē ʻoku sai, pe ko e meʻa ʻoku sai ange, pe ko e meʻa ʻoku sai taha. Pea taimi ko ē te ke fakaʻaongaʻi ai ʻa hoʻo fili, haʻo immediate judgment, mo fakamaau ʻaki ʻa e ngaahi kau criteria pe ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko eni, te ke sio leva ki he fakalakalaka ko ia ʻa hoʻo moʻui. He maʻaku folofola mo e ua pongipongi ni, naʻa ma talanoa kau ki he meʻa ko eni. Hangē ko eni, ma taimi lahi ma faʻa pē ʻo sio TV pē. ʻI ai ʻene TV ʻana taha, TV kehe pē ia. Taimi ni tāmateʻi ʻeku TV ʻaku ia ka faʻa ako ako. Sai pē TV ia kiate au, ʻikai ke ʻi ai hano palopalema ʻana. Ka kiate au he anga ʻo e fakamoleki ʻo e taimi, ko e sai taha ia. ke u ako e folofola. He ʻoku ʻikai foki ke u ngāue paʻanga. ʻOsi litaea au mei he ngāue. Ko e sai taha he taimi ni ʻeku moʻui fakalitaea ʻaku, pe ko ʻeku nofo he ngāue, ko ʻeku ako ʻe au e folofola fakaʻaho. Meʻa lelei taha ke fakaʻaongaʻi ki ai hoku taimi. Pea ma kiʻi tukupā mo e hoa ke fakasiʻisiʻi e sio TV, kae fakalahilahi ʻa e ako fakafoʻituitui ʻo e folofola, pea ma toki fakataha leva kimaua ʻo ako ʻa e folofola. Ko e meʻa ko ē naʻe lea ki ai ʻa e tangata ko eni. Ko e pehē leva he lau ko ē veesi. Tokanga ke ʻoua naʻa mou fakamaau taʻetotonu. He ko e anga ko ia ʻoku mou fakamaau ʻaki, ʻe fakamaau ai foki mo kimoutolu. Ngata au ai foʻi veesi ʻoku totonu, ai foʻi konga ʻoku totonu ke u lau atu. Veesi hono 17. 16, foʻi konga kimui veesi 16 pehē, te u lau veesi 16, kātaki te u lau veesi 16 pehē ai. He vakai, foaki ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi ki he tangata kotoa pē koeʻuhi ke ne ʻiloʻi ʻa e lelei mei he kovi. Ko ia, ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu ʻa e founga ke fakamaau, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakaafeʻi ke fai lelei, pea ʻoku fakalotoʻi ke tui kia Kalaisi, kuo ʻomai ia ʻi he mālohi mo e foaki ʻa Kalaisi. Ko ia te mou maʻu faʻa ʻilo ai ha ʻilo haohaoa. Foʻi meʻa mahuʻinga ena naʻe kamata ke u skip ʻe au he taha foʻi veesi ko ia. Ko e taimi ʻoku tau fakaʻaongaʻi totonu ai ko ē ʻa e maama ʻo Kalaisi, pe ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ki he fili ʻoku tau fai, ʻoku ʻikai ke toe fakaʻilongilongaua ʻa e fili ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē masiʻi kapau pē hoko pea hoko. Mahalo ʻoku ou tui pē ʻamanaki pē hoko. ʻIkai, talamai ke te ke maʻu ʻe koe ʻilo haohaoa. ʻIkai toe ha tui ia, kuo ʻosi ʻiloʻi pau ʻe koe ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ke fai. ʻA ia ʻoku ou toe lau atu mei he veesi. Ka ʻilo haohaoa ʻoku tupu ia mei he ʻOtua. ʻIkai te fakateʻeke ia ha taha. ʻIkai ke fakavaʻe ia ha toe meʻa ha taha. ʻIlo ʻe koe fakapapauʻi ko e meʻa ko eni, ko e haʻu ia pea mei he ʻOtua. Ko e fakamatala ʻoku fai ko ena he veesi ko eni. Pea 18 pē ʻoku talamai leva ia heni. Pea kapau leva te ke ha tangata kovi, ʻikai tui mo ʻikai ha, ʻa e meʻa, mafai pē tama tatau pē, ʻa e ngāueʻaki pē meʻangāue tatau, maama kae fili ia ki he kovi. ʻOku ne ʻilo haohaoa ʻe ia ʻoku tupu ʻa e fili ʻoku ne fai ʻe ia mei he tēvolo. Hanga he foʻi meʻangāue ko eni mo e meʻaʻofa ko eni, mo e founga ʻoku ta fakaʻaongaʻi ʻaki, ʻo fakapapauʻi kia koe pea mo au, ʻikai te fakaʻilongaua. Ka ke fili ki he lelei, ke ʻiloʻi lelei ʻe koe ia ʻoku tonu e fili ʻoku ke fai, he ko e haʻu ia mei he ʻOtua. Pea toki hoko leva e lau ko ia, naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai ki he lea naʻe fai ʻe ʻEletā Oaks. ʻOku hā totonu ʻa e foʻi talanoa ʻoku tau fai ki he fakamaau, ki he talanoa ko ia he tohi Mātiu, he vahe ko ia hono 25, veesi 14 ki he 30, ʻo fekauʻaki mo e ʻeiki naʻa ne tufa ko ē ngaahi talēniti, nima ʻe taha, fā ʻe taha, pea ua ʻe taha. Pea ʻalu e nima ʻo fakatupu. Ko e talēniti foki ia ʻi heʻene ʻuhinga he potu folofola vahe 25, ko e meʻa ʻoku ke poto ai. Ko e measurement of ʻa e money, ko e talēniti ia naʻe pehē ko e pauni ʻe 60 ki he pauni ʻe 70. ʻO ha siliva kuo ʻoatu kia koe, pe ko ha koula kuo ʻoatu kia koe, naʻe fua ʻaki e meʻa, ʻa e pauni ʻoku ui ko e talēniti. Ē? ʻA ia naʻe ʻange talēniti ʻe nima ki he tama, kapau tau fikaʻi ko e pauni, ko e koloa naʻe ʻange ki ai ko e tola ʻe 60, pe ko e tola ʻe 100, tau ʻai 100 faingofua. Liunga nima ia, ā? ʻAnge 100 ki ai. ʻAlu leva e tama ia, fakatupu mai ʻe ia ia ʻa e toe 500 kehe, liunga nima ia ʻe ia. Ē? Maʻu mai 10. ʻAnge ua ki he tama ʻe taha, ʻalu ia fakatupu, tama ʻe taha, ʻange taha, tanu ia ʻe ia. Pea toki hanga haʻu ko ē ʻeiki ʻo ʻange fakamaau, ʻeke ange ko ē ki he kau tama ʻa e meʻa naʻa nau fakaʻaongaʻi ki ai honau ngaahi talēniti. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai, ko e talēniti, ko e meʻa, ko e weight, ko e measurement weight. Pauni, ko e kilo, talēniti. Pehē ko e foʻi pauni ʻe 60. Tau fakaʻaongaʻi he taimi ni, tau hanga ʻo ʻomai ki ai ʻetau meʻaʻofa ko ē, fakaʻotua ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki kiate kitautolu, e meʻafoaki ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaahi talēniti ko ē ʻoku tau poto ai. Ko e meʻa leva naʻe hoko he taimi ko ē naʻe haʻu ai e ʻEiki ʻo ʻekeʻi ko ia ʻa e founga naʻa nau ngāueʻaki ai ʻa e koloa naʻa ne ʻoange. Te ke lau he tohi Mātiu vahe hono 25. Ko e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he ongo tangata ko ē, mo e tali naʻa ne fai ki he. Ko e founga ko ē naʻe fai ʻaki ʻenau fakamaau, ʻenau fili, naʻe makatuʻunga ai ʻa e ngāue naʻa nau fai ʻaki ʻa e talēniti naʻe ʻoange kia kinautolu. Hā ia he tohi Mātiu he vahe ko ia hono 25. Te u fakaʻosi ʻaki ʻa e lea naʻe fai ko ia ʻe Pope Francis. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia pe ko fē ia ʻoku haʻu mei ai ʻa e moʻoni he anga ʻetau moʻui ko ia ʻi māmani. Ko e moʻoni kotoa pē ʻoku haʻu ia mei he ʻOtua. Ka ʻi he anga ʻetau moʻui ʻi māmani mo ʻetau nofo faka-Siasi ko hotau ngaahi kau taki. Pea ʻoku ʻi ai e lea ʻa e kau taki ʻi he ngaahi kautaha lotu ʻoku tau kau ki ai, ʻoku fakavaʻe ia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua ʻo hoko ia ko e moʻoni. Ko e meʻa ʻoku ou toʻo mai ʻa e lea ʻa e tangata ko eni, ʻa e Pope Francis ko ia ʻo e ʻaho ni. Naʻa ne pehē, "He will get tired of repenting far before Jesus will get tired of forgiving you." Te ke helaʻia koe he fakatomala kimuʻa ʻaupito, pea toki helaʻia ʻa e ʻOtua ʻi hono fakamolemoleʻi koe. Ko ha lea mālie naʻe fai ʻe Francis. ʻOku hanga ʻe he kiʻi konga naʻa ku talanoa ki ai he ʻaho ni ʻo ʻomai koe pea mo au ki he tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki, pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ko ia ʻo e haʻu ʻo muimui ʻiate au ʻi he uike ni. ʻA ia ko e tefito ʻoku pehē. Te u lau atu pē mei heʻeku telefoni. Mou kātaki pē fiu kumi e kiʻi adapter ko ē ʻoku ʻai ki heʻeku laptop ke huka ki heʻeku telefoni ke mou sio mai ko ē ki ai. Ko ia te u lau pē mei heʻeku telefoni. Tokoni ʻoku pehē, ʻoku tokoniʻi au ʻe he maama ʻo Kalaisi, ʻa ia naʻe toki ʻosi ki ai ʻeku talanoa, ke u ʻiloʻi ʻa e moʻoni mei he hala. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ku toʻo mai ai e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ke ke ngāueʻaki e mata sioʻata ko ia ʻi he taimi ʻoku ke aʻu mai hoʻo ako ki he tefitoʻi moʻoni pe ko e tefitoʻi tokāteline ko ia hono ʻuluaki. Kuo leva e fehuʻi ko eni. ʻOku fifili ha kakai tokolahi. Ko e fehuʻi eni ʻoku nau fekuki, pea nau taufangatua fakaʻaho mo ia. ʻA e fānau, ʻa e tamai mo e faʻē, ʻa e kau taki ko ia ʻi he siasi. Pehē ai, te u ʻiloʻi fēfē nai pe ʻoku haʻu ha ueʻi mei he ʻOtua, pe mei heʻeku ngaahi fakakaukau. Ko e foʻi fehuʻi ia. Ka ʻi ai ha meʻa te u fili ke u fai, ka ʻi ai ha tuʻutuʻuni te u ʻoange ko e tamai au ki heʻeku fānau, pe ʻoange ʻe he tamai ki he faʻē, ʻi he fealeaʻaki ʻoku na fai, pe ko e hā e tuʻutuʻuni ʻoku na loto taha ki ai. Te u ʻiloʻi fēfē ko e tuʻutuʻuni ko ia, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua, ka ʻikai ko e loto pē ia ʻoʻoku. Ka ʻikai ko e meʻa pē ia ʻoku ou fakakaukau au ko ē ki ai. Ka ʻikai te u fai pē ʻe au ia ʻa hoku manako. Ko e fehuʻi ʻoku fokotuʻu mai ko ē ʻe he lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku ʻoatu ai ʻa e ngaahi kiʻi talatalaifale ko ē naʻa ku ʻoatu, pea mo e kiʻi puipuituʻa naʻa ku ʻoatu, ke tohoakiʻi mai ʻetau fakakaukau ʻa e anga ko ia fengāueʻaki ʻa e Maama ʻo Kalaisi, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ta maʻu ʻe taua ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia ko e meʻangāue ʻe ua ʻoku ta fakaʻaongaʻi. Ta monūʻia kitaua ia. He ko e ʻaho ko ē naʻa ta papitaiso ai naʻe foaki mai ʻa e Laumālie ke hoko ia ko ho takaua. Pea ngāue fakataha leva e ongo meʻa ʻe ua ko eni ke ke hanga ʻe koe mo au ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e lelei mei he kovi. Meʻa naʻa ku lave ki ai ko ē. Taimi ni fehuʻi mai leva ʻa e lēsoni ia. Te ke ʻiloʻi fēfeeʻi ko e meʻa ʻoku ke fili ki ai ke ke fai, pe ko e tuʻutuʻuni ʻoku ke ʻoatu, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻo ʻikai ko ha finangalo, ʻo ʻikai ko e loto pē ia ʻo koe. Pe ko e meʻa pē ʻoku ke fakakaukau pē koe ia ki ai. Kapau te ke talanoa mo e tokolahi, ko e fehuʻi eni ia ʻoku valeaʻi, pea ʻekeʻi, pea tipeitiʻi ʻe he tokolahi ʻi he Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻA e fakakaukau ko eni. Te tau sio leva pe ko e hā koā e founga kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke tau ʻiloʻi ʻaki ai ʻa e kehekehe ʻetau fakakaukau pea mo e maama ʻo Kalaisi mo e ueʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē fakamatala e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ʻi he ngaahi vahe ko eni, mo e ngaahi veesi ko eni ʻoku hā atu ʻi ʻolunga. Vahe 6 veesi hono 23, 9 veesi hono 8, 11 veesi hono 3 pehē ai. ʻI he vahe 6 veesi 23 pehē ai. ʻIkai naʻa ku lea ʻaki ʻa e fiemālie ki ho ʻatamai ʻi he meʻa ni? Veesi 8 ia. Veesi 23 ia, vahe 6. Ko e vahe 9 eni veesi hono 8. Kae vakai ʻoku ou pehē kiate koe. Kae vakai ʻoku ou pehē kiate koe, kuo pau ke ke fakakaukauʻi ia ʻi ho ʻatamai. Naʻa tau pehē foki ʻanenai ko e maama ʻo Kalaisi ko e ʻatamai, pe ko e konisēnisi. Talamai ʻe he tohi fakakaukauʻi ʻi ho ʻatamai, pea kuo pau ke ke toki fehuʻi mai kiate au pe ʻoku totonu ia. Pea kapau ʻoku totonu ia te u ngaohi ke māfana ʻa ho loto ʻi loto ʻiate koe. Ko ia te ke ongoʻi ʻoku totonu ia. Mou kātaki fakamolemole ne u kiʻi tuʻu ʻalu ʻo ʻave ki he mokopuna ʻoku fie kai ʻaisikilimi. Te u toe lau atu e veesi ko eni. Pea kuo pau ke ke toki fehuʻi mai kiate au pe ʻoku totonu ia. Pea kapau ʻoku totonu ia te u ngaohi ke māfana ʻa ho loto ʻi loto ʻiate koe. Ko ia te ke ongoʻi ʻoku totonu ia. Pea vahe 11 veesi hono 13, ʻikai ko e 23 fakamolemole. Hangē ko e ʻasi ʻi ʻolunga hoʻo saati. Ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate koe, te u foaki kiate koe mei hoku Laumālie, ʻa ia ʻe fakamaamaʻi ʻa ho ʻatamai, ʻa ia ʻe fakafonu ho laumālie ʻaki ʻa e fiefia. Ko e fakamatala eni e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Talamai ʻe Molomona ki hono taimi. Lea mai e ʻEiki ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ki hota taimi. Pea toe hanga leva he kau palōfita moʻui mo e kau ʻaposetolo ʻo e ʻaho ni ʻo toe fakahinohinoʻi fakalahi kitaua ʻi hota taimi. Ka ko e founga ia ko ē te ta lava ke tala ai ʻa e faikehekehe. ʻo ha fili mo ha tuʻutuʻuni ʻoku ta fai, mo ha fakamaau ʻoku ta fai. Pe ko e finangalo ʻo e ʻOtua ko e ueʻi ia ʻa e laumālie, pe ko e loto pē ia ʻoʻoku. ʻUluaki, te ke maʻu ʻe koe ʻa e fiemālie, pea mo e nonga, pea mo e melino ʻia koe. Ko hono ua, tala mai leva he ʻEiki ia. Hanga fikaʻi, fakakaukauʻi ʻaki ho ʻatamai, ko e meʻa naʻa ʻota e maama Kalaisi. Sio ki he ngaahi option ni, sio ki he ngaahi meʻa te ke hanga fehangahangai mo ia. Hā e meʻa ʻoku ke pehē ʻoku totonu lelei pe lelei taha ko ē kia koe. Hangē naʻa ku talanoa ki ai, sio pe ko e hā, pe ʻoku lelei, pe ʻoku lelei ange, pe ko e lelei taha. Fikaʻi. ʻOsi ko ia pea ke toki fehuʻi mai kiate au. ʻOsi ko e fai fikaʻi ko e foʻi meʻa pea ke haʻu ki ho conclusion ni, ke meʻa pehē ko e meʻa ē te u fai, pea ke loto ange ko eni. Hangē ko e naʻe fai ko ē ʻe Sēleti, tokoua ko Sēleti. Manatuʻi e teuteu ke nau haʻu ko ē he vaka. Naʻe fehangahangai mo e meʻa ʻe tolu. Ko e ʻea, mo hono fakafoʻiʻuliʻi kinautolu, mo e maama. Meʻa naʻe fehangahangai mo e tokoua Sēleti. Hanga leva he ʻEiki ia ʻo tali ange ʻa e ʻea. Talaange ʻe he ʻEiki e step, A, B, C, D. Talaange ʻe he ʻEiki, hifo e matapā ʻe taha ʻi ʻolunga, matapā ʻe taha ʻi lalo. Foʻi tali ia. ʻIkai te fikaʻi ia, talaange ʻe he ʻEiki ko hono ʻai pē ʻona ʻosi, kuo ke maʻu ʻe koe e ʻea. Mou fiemaʻu ʻea pē, fakaava ʻolunga. Hā? Hoko. Ko e foʻiʻuliʻi talaange ʻe he ʻEiki. ʻOua te ke toe ongoʻi ki ai. Tuku ia kiate au. Te u hanga ʻe au ʻo foʻiʻuliʻi kimoutolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea toki ngāueʻaki he ʻEiki ia e peau mo e matangi ke teke ʻaki e folau. Pea aʻu mai ko ē ki he foʻi maama talaange ʻe he ʻEiki. Masi, ʻe Mahoni Lai Molianikuma. Hā e meʻa ʻoku hoko ki ho konisēnisi mo ho ʻatamai? Hā e meʻa ʻoku ke loto ke u fai? ʻAlu ʻo fikaʻi, ʻalu ʻo fakakaukauʻi. He ko hono ʻuhinga ia naʻa ke sio ai. Naʻa mou folau mai he ngaahi vai, vaitafe. Hoʻomou fononga mai ko ia mei pē taua Pēpeli ke mou ō mai ki matātahi, ke mou ʻalu ki fonua talaʻofa. Pea ʻalu leva Masi ʻo fai hono lelei taha. Fekumi. Mai te fuʻu naʻa nau haʻu pē mei Pēpeli ʻo hili e lōmaki. Mane hanga ʻi lēkooti naʻa nau ō mai mo ia. Kumi. Pea ne ʻilo ko e lelei taha ke ne hanga ʻo ʻai e fanga kiʻi maka ko eni ke transparent. Ke lava pē ke te sio pē mei faʻahi taha ki faʻahi taha. Hangē pē ha kiʻi fanga laisio-ʻata. Ko e lelei taha naʻa ne fai pea toki hala talaange. ʻEiki, ko eni. Ka ʻoku ou ʻiloʻi fakapapauʻi, ka ala mai ki ai ho toʻukupu, ʻe liliu ia ko e maama. Ko e ʻuhinga e veesi ko ē naʻa ku lau ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 9 veesi 68, talamai ʻe he ʻEiki ia. Sinaua, hanga fikaʻi, maama ka fikaʻi. Hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa, te ke lava ʻalu ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe, pea ke fikaʻi. Pea ke haʻu leva kiate au ʻo ʻeke mai. Kapau ʻoku tonu, te u fakamāfana ho loto. ʻOsi hoko ia kiate au ia. Manatuʻi e taimi naʻa ku hoko pīsope pea fili ko e ongo tokoni. ʻIkai ke u loko maheni mo e kāingalotu. He ko e ngaahi foki naʻa ku ō pālangi au, pea u ʻalu atu. Pea fai pē ʻeku lelei taha, toʻo mo e ngaahi hingoa. Pea u ʻalu tokua ki he moʻunga, ʻo hangē ko e tokoua Sēleti ke tā mei ai e fanga kiʻi makamaka. Naʻa ku ʻalu ki he temipale. Pea fai e kole mo e hū ʻi he loki silesitiale. Pea talamai hangatonu ʻe he ʻEiki ʻi hono Laumālie ʻa e kau tangata ke hoko ko e kau tokoni, ko e kau ngāue fakataha mo au ʻi hono langa hake ʻo e uooti Bountiful 6. Ko e meʻa ē ʻoku talamai ʻe he ʻEiki he veesi ko ia. Pea toki tali leva ia naʻe fai ʻe Elder Eyring mo Elder Holland ʻi he Face to Face with the Nation ko ia ki he fānau. Naʻa na tali fehuʻi ai ki he kiʻi kau leka toʻutupu mei South Africa. Pea naʻe fehuʻi ai ʻe he taha mei South Africa fānau tupu ko eni. ʻE anga fēfē ko e meʻa ʻoku mau fetaulaki, meʻa ʻoku mau fepaki mo ia, ʻa mautolu e toʻutupu iiki ko eni, toʻu young men, young women. ʻA e fili fakaʻaho ʻoku mau nusi holo mo ia ʻaho kotoa pē. Pe ko e finangalo ʻo e ʻOtua ko ha fili ia ʻoku sai, pe ko e meʻa ia ʻa e tēvolo. Pea ʻoange leva e faingamālie ke tali ʻe he ongo tamaioʻeiki ko eni ʻa e ʻOtua. Naʻe pehē ʻe ʻEletā Henry B. Eyring, kapau ʻoku ne ʻoatu ʻa e fiefia, ʻa e melino mo e nonga mo e fiemālie kiate koe, ko e fili ia, pe ko e ueʻi ia ʻa e Laumālie. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ne ʻoatu e ngaahi meʻa ko ia, toe vakaiʻi muʻa ʻa e fili ʻoku ke fai. Pea lea leva ʻe ʻEletā Holland ʻo pehē, hanga ʻo ʻomai ʻa hoʻo fili ke sio pe ʻoku align, pe ʻoku fenāpasi mo e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi Tohi Tapu ʻoku tau fakaʻaongaʻi, pe ʻoku fenāpasi mo e fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui. Kapau leva ʻoku nau alignment, ʻoku nau fenāpasi, ko e ueʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻilo haohaoa ʻe koe ʻi ho loto, ʻo taʻe toe ʻi ai ha veiveiua. Ko e fili ia ko ia, ko e tuʻutuʻuni ʻoku ke fai ko ē, ko e mei he ʻOtua. Talanoa foki eni ia ki he fānau mo e kāingalotu. Fēfē leva ʻa kinautolu ko e kau takimuʻa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ko e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻI hoʻo hoko ko ia ko e takimuʻa, ʻo tatau ai pē pe ko e taki ko ē ʻo e kōlomu, palesiteni ko ē kōlomu kaumātuʻa, palesiteni Lautohi Faka-Sāpate, palesiteni ki he Fineʻofa, palesiteni ki he Palaimeli, pe ʻoku ke hoko tokoni ki he YSA, Young Single Adult, taʻu 18 ki he taʻu 35. Pe ko e hā pē, pe ʻoku ke hoko ko e pīsope, ongo tokoni, pe maʻu ha fatongia siteiki, kau aleleaʻanga, kau palesiteni fakasiteiki, hā pē fatongia ʻoku ke ʻi ai. Te ke ʻilo fēfē ko e tuʻutuʻuni ʻoku ke fai, ʻoku fakaʻotua ia, ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e loto pē ia ʻa koe. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku ke fehiʻa pē koe, pe ʻoku ʻikai te ke saiʻia koe ai, pea ke ʻai pē koe hoʻo foʻi fakakaukau ki ha foʻi tuʻutuʻuni, ke ne hanga tokua ʻo fakaʻefihiaʻi pe fakakounaʻi ʻaki e kāingalotu ke nau conform, pe fakamālohiʻi kinautolu ke nau fai ho loto. Ka ʻoku ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e fehuʻi foki eni ʻoku fai ko ē ki he kau taki. Fehuʻi mai e lēsoni foki ia ki he mēmipa, kia koe pea mo au. Te u tali he foʻi founga kehekehe ua ko ē. Te u tali ki he mēmipa, ʻa ia naʻa ku ʻosi tali ko ē ki ai. Fenāpasi ʻa e fili ʻoku ke fai ʻa ho loto pea mo ho ʻatamai, ʻai ke na fenāpasi, pea toe fenāpasi ia pea mo e folofola, pea mo e fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui. Pea kapau ʻoku ne ʻoatu e nonga, fiemālie mo e fiefia kiate koe, ʻoku fakaʻotua ia. Fehuʻi tatau te u ʻoatu ki he kau takimuʻa. Te ke ʻiloʻi fēfē ko e meʻa ʻoku ke fai, ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻikai ko ho loto? Toe tali leva pē ʻe he ongo tangata ʻo pehē, ki he kau taki ia, pau ke fenāpasi mo e folofola, fenāpasi mo e fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui, mo e kau ʻaposetolo, pea fenāpasi mo e tohi fakahinohino. ʻI he taimi ʻoku alignment ai, pea total alignment ai, pea tuʻu tatau ai meʻa ʻe tolu ko ia, ʻoku ke maʻu ʻe koe ʻa e ʻilo haohaoa. ʻIkai toe ha veiveiua, ʻikai toe ha fakaʻapē, ʻikai ke ha toe tui pē ʻoku totonu. ʻIlo haohaoa ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ʻoku ke fakahoko. ʻIkai toe fakaveiveiua ia. Ko e founga ia ko ē te tau ʻiloʻi ʻaki pe ko e fili mo e fakamaau ʻoku ke fai, ko ho loto pē ʻoʻou, ko hoʻo fakakaukau pē ia ʻa koe, ko e anga pē ia ʻa hoʻo sio mo hoʻo vakai, ko e meʻa naʻa ke fanongo talanoa pē mei ha taha, pe ko e fili mo e tuʻutuʻuni ʻoku ke fai ʻoku fakavaʻe ia ʻia Kalaisi. Ko e founga ena naʻa tau toki lave ko ia ki ai. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa ku fai ha kiʻi polokalama mavahe ʻo fekauʻaki mo e tohi fakahinohino ki hono ngāue ko ia ʻo e ngaahi falelotu ʻe he ngaahi kautaha makehe pea mei he kāingalotu ʻo e Siasi. Ko e taimi ko ē ʻoku alignment ai e foʻi meʻa ʻe tolu naʻa ku talanoa ki ai kuo ʻosi, ʻoku ke ʻilo haohaoa ʻe koe ia ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku lahi e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē ʻoku tau fai ha ngaahi fili fakaʻaho. Pea tau fai ha tuʻutuʻuni ki heʻetau fānau ʻo fakavaʻe pē ʻi hotau loto mo ʻetau fakakaukau, kae ʻikai ke fakavaʻe ia ʻi he folofola pea mo e fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui. Mata taimi naʻa ku ngāue fakafaifekau ai ʻi Haʻapai. Te u tukituki atu, ʻapusati pē kita ke tuʻu mai ko e vaʻe ʻe hoʻo mātuʻa he puipui mui. He kiʻi puipui ʻosi mai kae tā mai he leka ʻoku ʻikai ke na ʻi ʻapi noa. Ko e talaange foki he tamai mo e faʻē, tau talaange faifekau ʻikai ke mai heni. Ko e ʻuhinga foki ʻenau fehiʻa ʻi he kau faifekau. ʻIloʻi lelei pē he kiʻi tamasiʻi ʻoku loi, ngāue foki e māmā Kalaisi tange. Meʻa ʻoku tamai, ʻoku tamai, ʻoku loi, ʻoku nau ʻai, ʻoku nau tuʻu pē ʻi mui hē. Koeʻuhi ko ʻena ilifia, naʻa mālohi mai kiate au. Hangē ko eni, tau sio foki heʻetau ngāue ko e ongoongolelei. Ko e fuofua fuakava ʻoku tau fai heʻetau ʻalu ko ia ʻo nonoʻo hotau ngaahi fāmili he fale tapu ʻo e ʻOtua, ki he moʻui mo e taʻengata. Ko e fuakava ʻoku fai ia pea mo e ʻOtua. Toki fika ua ko ʻosi fuakava mo e ʻOtua pea toki hanga atu ko ʻeku fai ki ai fuakava pea mo ia. Ko e ʻuluaki fuakava ia ki he ʻOtua ia. Ko e founga ia te tau hanga ʻo ʻiloʻi ai ʻa e fili mo e tuʻutuʻuni ʻoku tau fai. Ko e tokolahi ʻiate kitautolu heʻetau hoko ko e tamai mo e faʻē, tau fai ha ngaahi talanoa mo e ngaahi tuʻutuʻuni, pea mo e ngaahi fili ʻoku ʻikai ke fakavaʻe ia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakahinohino ʻa e kau tangata moʻui, palōfita moʻui. Pea hoko leva e ngaahi maumau ʻa hono ngaahi nunuʻa. Pea ko e tokolahi e kau taki ʻiate kitautolu, fai pē ʻetau fili mo ʻetau tuʻutuʻuni, pe fai ʻetau tuʻutuʻuni, ʻikai toe lave ki he fili, ʻoku lave au ki heʻetau fai ʻa hoʻo tuʻutuʻuni ʻau ia, ʻo fakavaʻe pē ia ʻi hoʻo fakakaukau, mo hoʻo sio ko e meʻa naʻe ngāueʻaki ʻe he kau taki kimuʻa, ʻi hoʻo fanongo talanoa ki ha taki mei ha feituʻu kehe. Pe ko e meʻa pē ia ʻoku ke loto pē koe ki ai, ke taʻefiauna pē koe, taʻefietukulolo pē koe, taʻefiaʻalu pē koe ʻo sio, ke nau alignment ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻA hoʻo tuʻutuʻuni, mo e folofola ʻa e ʻOtua, fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui mo e kau ʻaposetolo moʻui, pea mo e tohi tuʻutuʻuni. Ko e taimi ʻoku nau tuʻu tatau ai, ke ʻilo haohaoa ko e ʻOtua ia. ʻE kāinga, pē siʻi honoaki naʻa lalafo. ʻOku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ko e fakalotolahi mo e poupou kuo ʻomai kiate au ʻi he taʻu 2024. ʻOku kei maʻu ivi ai e motuʻa ko eni ʻi he ngaahi lotu kuo fakapapauʻi ʻe au, ko e ivi mo e mālohi ʻoku ou maʻu mo e faingamālie hoku fāmili ʻoku, ko e ngaahi lotu ʻoku mou fai, mo e ngaahi ngāue lelei ʻoku mou fai he ngaahi feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Tāpuekina ai kimoutolu ʻe he ʻEiki. Pea toe afuhia ai au mo hoku kiʻi fāmili ʻi Sōleki. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu ʻe kāinga, ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku tala kitautolu ʻe māmani ʻi heʻetau ngaahi ngāue. Pea ne ʻomai e ngaahi nāunau ke tokoniʻi koe pea mo au ʻi he fili mo e ngāue ko ia ʻoku ta fai, koeʻuhi ke ta hoko fua lelei. Fakamoʻoni ʻoku ou ʻoatu ʻi he pongipongi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.